Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ноябриин 17, һарын литэ 28, дабаа. Сагаан бар үдэр найман сагаан мэнгэтэй модондо һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ юумэ гоёоходо, гоёолто зүүхэдэ, тангариг абахада ба тушаахада, дайсаниие дарахада, номгоруулхада, эм хэхэдэ, операцида, уһанда хабаатай ажалда, үхибүү үргэжэ абахада, найр нааданда, хэлсээ баталхада, гэрлэлгэдэ, шэнэ хубсаһа оёходо, шэнэ тушаалда ороходо, дасан дуган барихада, гэр бариха ажалда, соёлой ажалда, аза талаан дуудаха ёһолнуудта, далга абаха, зохёохы ажал ябуулгада, хэлсээнүүдые баталхада, гал ёһололдо һайн. Сэрэгэй тулалдаанда хүтэлхэдэ, хубараг лама болоходо, мори уралдаа хабаадахада, бурхадта шүтэхэ ёһолнуудые үнгэргэхэдэ, добтолгонуудта, эмүүдээр эмнэлгэдэ, уһаар арюудхаха ба эдэгээхэ ёһолнуудта, дээрэмдэ муу. Нохой, хонин жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо захистай. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада муу. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэлэр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.